en hy hart is vol hoop. My hande klap saam en ek sing op God se woord. Prys die Here want die hemel staan oop. Here mense, prys net die naam van die Here. Halleluja. Daar is hy, prys die Here. Kyk hoe spring die name nou op. Halleluja. Amen en amen en amen. Goeienaand, vanaand hier by Kom Saam. Maar doen dit net vandag. Kom loof die Here, prys die Here saam met ons vanaand. Dis in die middel van die week. Ons gaan 'n bietjie lofsange sing, ons gaan 'n bietjie die Here verheerlik, die naam van die Here groot maak. Maar kom net saam, kom net vandag saam, prys die Here. Daar is hy, en dan sê goeienaand, Elise, baie welkom, jy vanaand hier by Kom Saam, voel vry, voel deel van die program, en dankie dat jy vir my sê, die klank is 100%, prys die Here. Dan, Loenie, daar is hy, goeienaand, goed en jy, my suster, en welkom jy vanaand hier by Kom Saam, maar doen net vandag, kom ons loof die, prys die Here saam. So ja, voel vry, voel deel van die program, en dankie dat julle ingeskakel is, dankie dat almal wat inskakel, tyd maak vir die Here, julle wat se name ek sien, sal ek groet, julle wat se name ek nie sien, ek het geen beheer daaroor nie, goeienaand aan julle ook, voel vry, voel deel van die program, maar kom loof en prys die Here net saam, maar kom ons doen dit saam. Prys die Here. Daar kom Malien op deur. Goeienaand Malien, goed en jy? Welkom jy ook vanaand hier so by Kom Saam. Jonathan, my manager, goeienaand, goed en jy? Welkom jy hier so by Kom Saam. Prys die Here. Halleluja, gloria, halleluja. So voel vry, voel deel van die program en prys die Here. Halleluja. Gloria, halleluja. Kom ons begin eers met 'n gebed. Die Hemelvader, ons kan net vandag hier voor U wees, voor die troon van genade, to receive mercy and grace. Here, ons toewyding is U. Here, U is ons antwoord, U is ons God, U is ons vertrooster, U is ons Here, U is ons herder. Here, U is die goeie God, en dankie dat U alles op U geneem het. Here Vader, dankie dat U vir ons gesterf het aan die kruis, opgestaan het, die dood oorwin het, en ook opgevaar het na die Vader, sodat ons die belofte kan ontvang van die Heilige Gees. Dankie vir die Heilige Gees. Prys die Here vir die Heilige Gees, wat ons leidsman is, wat ook ons raadgewer is, ons en ons lei in alle waarheid. En Here Vader, baie dankie vanaand vir hierdie Kom Saam platform, waar ons net mekaar kan bemoedig, vir mekaar kan sê, kom ons stel ons geloof, kom ons prys die Here. Here, seën elkeen wat ingeskakel is, elkeen wat nog gaan inskakel, en ook almal wat dink om in te skakel in Jesus naam. Here, seën ons program vanaand, laat dit sal wees tot eer van U heilige naam, in Jesus naam. Amen. Daar is die Tannie ook nou by. Hallo Tannie. Tannie Louisa, daar is jy ook nou op. Ek het sy te duis gevat, en sy het my weggery met haar karretjie. So sy is vinniger as ek vandag, so moenie worry wat fout met my nie, maar sy is vinniger as ek, glo vir my. En sy het nou 3 wieltjies op, so prys die Here. So ja, mense, kom ons loof en prys die Here, kom ons gaan bid die Here, kom ons gee die Here net al die lof en die eer. Ja, prys die Here mense, gloria, halleluja. Amen.
Hallelujah. For it is sweeter than the songs they sing in heaven. Let the world proclaim what a lovely name. He made the stars to shine. He made the rolling sea. He made the mountains high. And he made me. Hallelujah. And this is why I love him. For he made mankind the Lord of all creation. He came to crucify. A lovely name, the name of Jesus, reaching high and far, and the brightest star. For it is sweeter than the songs they sing in heaven. Let the world proclaim what a lovely name. He made the stars to shine. He made the rolling sea. He made the mountains high. And he made me. And this is why I love him. For he led and died, the Lord of all creation. He came to crucify. Praise die Here. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. How big is God, how big and wide He's vast the way. to try to tell these lips can only start. He's big enough to rule this mighty universe, yet small enough to reign within my heart. Hallelujah. How big is God? How big and wide He's vast away. To try to tell these lips can only start. He's big enough to rule this mighty universe, yet small enough to reign within my heart. Yet small enough to reign within my heart. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the
Daar sê, en ons sê, Isabella! Goeienaand aan jou ook. Ja, prys die Here, ons loof en prys die Here vandag. Kom doen dit saam, maar doen dit net vandag. Ja, kom ons loof en prys die Here saam. Kom ons aanbid hom, kom ons gee hom al die lof, al die eer, alles van ons hart af, maar kom ons doen dit saam, man. Prys die Here. Want, hoekom? Want het is net Jesus binne in my, wat my kan bly maak, wat my gelukkig kan maak. Prys die Here. Amen. Dan wat het is wat jou gelukkig maak. Ons druk dit leeg en geld en rijkdom, sukses daaraan gemeet. Maar is als een gejaagd na wind, moet nooit vergeet. Kom uit. Dit is net Jesus binne my, wat my so bly maak. Prys die Here. En omdat hy by my is, kan die bose my nie aanraak. Halleluja. Dit is net Jesus binne my, hy is die rede vir my lewensvreugde. Dit word net meer en meer. Jesus gee ons die moed en 'n lewe van oorvloed. Hy beloof dit aan elke mens wat die keuse maak. Soms as ek my kan kry en die wêreld my mislei, Kom my nou. dan keer ek terug na Blik saam. die siel van God. Hy Net maak Jesus binne my. Dit is net Jesus binne my, wat my so bly maak. En omdat hy by my is, kan die bose my nie aanraak. Dit is net Jesus binne my, hy is die rede Hy is die rede. vir my lewensvreugde. Dit word net meer en meer. Halleluja. Ja, ek twyfel nie meer, zie aan God al die eer, dis die waarheid in my. Prys die Here. Ek beloof van die Heer, hy het my alles geleer. Halleluja. Dit is net Jesus binne my, wat my so bly maak. Prys die Here. En omdat hy by my is, kan die bose my nie aanraak. Halleluja. Dit is net Jesus binne my, Hy is die rede. Halleluja. lewensvreugde. Meer en meer. Halleluja. Prys die Here mense. Halleluja. Amen en amen en amen. Daar is hy. Tersia, goeienaand, goed en jy, welkom jy vanaand hier by Kom Saam, voel vry, voel deel van die program. Kom ons loof en prys die Here saam, maar kom net saam, kom ons doen dit saam, kom ons aanbid die Here, kom ons gee hom die lof, kom ons gee hom die eer, want hy is waardig, halleluja. Halleluja, prys die Here. Prys die Here. Alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Oh, alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Prys die Here. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive.
kings. Prys die Here. He is the Lord of lords. Hallelujah. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Hallelujah. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. What a mighty God we serve. Hallelujah. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Kom aan mense, kom ons loof die Here. What a mighty God we serve. Prys die Here. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Him up For the world to see. Prys die Here. He said, if I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Him up for the world to see. He Amen. said, if I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Prys die Here. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Him up for the world to see. He said, if I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. He said, if I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Amen, en amen en amen. Dankie Malien. Asseblief help ons share. Ek sien ons het gisterand net 3 mense gehad nadat ons gevra het. Asseblief help ons laat hierdie program geshare word. Op die Facebook druk, daar staan 'n like, comment en share. Share hom na mense toe, laat hulle inskakel saam met ons, laat hulle ook. Daar kan dalk iemand wees op jou op jou status wat die Here nodig het. Iemand wat mismoedig is en die Here kan hom net aanraak en touch. Prys die Here, maar kom ons doen dit saam. So ja, kom ons share dit. Al is dit net na 10 mense toe, is alright. Asseblief mense. Halleluja. Jesus kan alles doen, alles doen, alles doen. Jesus kan alles doen, alles doen. Want hy is die Alpha, die Omega, die begin en die einde. Jesus kan alles doen, alles doen. Prys die Here. O, Jesus kan alles doen, alles doen, alles doen. Jesus kan alles doen, alles doen. Prys die Here. Want hy is die Alpha, die Omega,
die begin en die einde, Jesus kan alles doen, alles doen. Verlustig jou in hom, want hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Verlustig jou in hom, Verlustig jou in hom, en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Verlustig jou in hom, verlustig jou in hom, en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Verlustig jou in hom. Staan vas in die naam van die Here. Amen. Staan vas in die krag wat hy jou gee. Geen wapen wat die vyand teen jou smeer sal slaag as jy vasstaan in die naam van die Here. Halleluja. Staan vas in die naam van die Here. Staan vas in die krag wat hy jou gee. Geen wapen wat die vyand teen jou smeer sal slaag as jy vasstaan in die naam van die Here. Halleluja. Kom oorwinnaar. Ons sal vasstaan op sy woord. Kom aan, ons is oorwinnaars. Deur sy kosbare bloed. Oorwinnaars. Ons sal altyd triomfeer. Deur Jesus Christus ons Heer. Amen. Oorwinnaars. Ons sal vasstaan op sy woord. Oorwinnaars. Deur sy kosbare bloed. Oorwinnaars. Ons sal altyd triomfeer. Deur Jesus Christus ons Heer. Prys die Here. Deur Jesus Christus ons Heer. Deur Jesus Christus ons Heer. Amen. Prys die Here. Halleluja. Die woord van die Here sê, hy het ons eerste lief gehad. Nou as ons die Here lief is, kom ons stel ons geloof op, kom ons glo, kom ons staan op, kom ons jubel, kom ons juig, kom ons eer en verheerlik die Here, maar kom ons bring net die lof, want hy is waardig. Halleluja. Hy het vir ons so baie gedoen aan die kruis. At the cross, where I felt so light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I'm happy all the way. Prys die Here. At the cross where I first saw light, and the burdens of my heart rolled away. Amen. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the way. glad day when I was born again. Glad day when I was born again. Glad day when I was born again. It was a glad day when I was born again. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. It was a glad day when I was born again. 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 It was a glad day when I was born again. The sin I
King and crown him Lord of all. And crown him Lord of all. Crown him Lord of all. Crown him Lord of all, hallelujah. Prys die Here. him Lord of all. Ja, Here, U is Lord of all. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King and crown him Lord of all. Prys die Here. Crown him Lord of all. Crown him Lord of all. Crown him Lord of all. Prys die Here, prys die Here, prys die naam. Expect a miracle every day. Expect a miracle when you pray. If you expect it, God will find a way to perform a miracle for you each day. Prys die Here. Expect a miracle every day. Expect a miracle when you pray. If you expect it, God will find a way to perform a miracle for you each day. If you expect it, God will find a way to perform a miracle for you each day. Halleluja, prys die Here, prys die naam van die Here. Amen en amen en amen. Amen. Kom ons kan opstaan, kom ons kan deurbreek. Ons het almal 'n verwagting. Kom aan. Kom, die Here is ons lied en ons vreugde. Die Here is ons blydskap. Die Here is ons troos. Die Here is vir my en vir jou. Kom aan. Tel op jou geloof, maar kom saam. Prys die Here, mense. Halleluja. Amen. Halleluja. Is my lied en my vreugde. Is my Heer en my God. Prys die Here. Aan U wy ek my gedieg. U is my al en al. Kom, die Here is my al en al. Kom ons verklaar dit. Kom ons skryf. die soeterus van Saron. U is die lelies so skoon. Prys die Here. U is die loon van My vreugde. U is My al en al. Halleluja. U is my lied en my vreugde. U is my Heer en my God. Prys die Here. Kom, hy is my Here, my God. Aan U wy ek My gediere. En U sal ek U glo. is My al en al. Prys die Here. aan U By ek my gediere. U is my al en al. Halleluja. Here en lof bring ons U, o Heer. Here en lof bring ons U. Prys die Here. Met ons lofprys en Jesus vereer ons U. Here en lof bring ons U. Halleluja. Here en lof bring ons U, o Heer.
on mense. En lof ons U. Prys die Here. Amen. Al die lof, al die eer, alles van ons harte af. Aan die Koning van Konings. Kom ons stel ons geloof op. Met my hande omhoog, met my mond wil ek loop, uit my hart wil ek sing, en dank offer bring Aan die Koning van Konings. aan my Jesus wat leef, Prys die Here. aan my Vader wat leef, Amen. uit my hart wil ek sing, en dank offer bring, met my hande omhoog, Kom aan mense, tel op jou geloof. met my mond wil ek loop, Met my mond vol ek loop. uit my hart wil ek sing, en dank offer bring, aan my Jesus wat leef, aan my Vader wat leef, Halleluja. uit my hart wil ek sing, en dank offer bring, aan my Jesus wat leef, aan my Vader wat leef, uit my hart wil ek sing, en dank offer bring, Prys die Here. uit my hart wil ek sing, en dank offer bring. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Halleluja. Amen en amen en amen. Amen. Halleluja. Ons kan al die lof en al die eer aan die Here gee. Amen. Prys die naam van die Here. My God can do anything. Ek verklaar dit oor my lewe. Ek verklaar dit in my lewe. In my huwelik, in my gemeenskap. In my God can do anything, anything. My God can do anything. prys die Here. He made the earth and all its fullness, and all that man shall bring. My God can do anything. Prys die Here. My God can do anything, anything. My God can do anything. Prys die Here. He made the earth and all its fullness, and all that time shall bring. My God can do anything. My God can do anything, anything. prys die Here. My God can do anything. He made the earth and all its fullness, and all that
touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Amen. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. Dankie Here. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. To get a touch from the Lord is so real. Amen. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. To get a touch from the Lord is so real. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. To get a touch from the Lord is so real. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, Thou art welcome in this place. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, Thou art welcome in this place. Amen. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Holy Spirit, Thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, Thou art welcome in this place. Thou art welcome in this place. Prys die Here. Thou art welcome in this place. Prys die Here. Amen. Amen en amen. En daarom het ek soveel rede om te jubel en te juig aan die Here. Soveel rede om my geloof op te tel. Soveel rede om vanaand in die middel van die week op te staan. Te sê, ja Here, hier is ek. Here, ek wil U loof, ek wil U prys, ek wil U eer, ek wil U verheerlik. Here, ek wil U naam groot maak. Halleluja. Maar kom net saam, dan doen ons dit saam. Prys die Here, maar kom vandag. Halleluja. Worship His majesty. Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Majesty.
Halleluja. Magnify, come glorify, Christ Jesus the King. Halleluja. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Majesty, worship His majesty. Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Majesty, kingdom authority, comes from His throne, unto His own, His anthem praise. Halleluja. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnified. Magnify, And glorified. Christ Jesus the King. Prys die Here. majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Halleluja, koning van konings. Ja, al die eer, al die lof en al die aanbidding kom ons toe. Want kom ons maak die naam van die Here. Kom ons magnify the name of the Lord. Kom ons lig hom op. Let me lift it up on high. Hy verdien alles. Al die lof, al die eer, al die aanbidding kom hom toe. Kom aan mense, kom ons loof en prys die Here. Ons is te stil. Kom ons stel ons geloof op. Kom, ons is nie gedaan nie, ons is nie verslaan. Ons is nie 'n survivor nie, ons is kinders van die Here, man, staan op. Halleluja. Halleluja. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel. Opperheer, vredevors, Blinkmôre ster, prys die Here. en deur al die eeuwe heen sal ek U prys gee. Amen. En met U regeer tot in ewigheid. Kom mense, kom aan. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel. Opperheer, vredevors, blinkmôre ster. Halleluja. En deur al die eeuwe heen sal ek U prys gee. En met U regeer tot in ewigheid. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel. Amen. Opperheer, vredevors, blinkmôre ster. Amen. En deur al die eeuwe heen sal ek U prys gee. En met U regeer tot in ewigheid. En met U regeer tot in ewigheid. Halleluja. Prys die Here, prys die naam van die Here. Want hy's waardig. U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. Prys die Here. Want U het ons met U bloed gekoop uit elke staat.
Here. is vaardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. Want U het ons met die bloed gekoop uit elke stam en nasie, volk en taal. Halleluja. Halleluja, halleluja. Deur gekoop deur Jesus bloed. Halleluja, halleluja. Deur gekoop deur Jesus bloed. Prys die Here. Halleluja, halleluja. Deur gekoop deur Jesus bloed. Halleluja, halleluja. Deur gekoop deur Jesus bloed. Gekoop deur Jesus bloed. Gekoop deur Jesus bloed. Prys die Here. Gloria, halleluja. Amen. En daar kom Annelisa se naam deur. Goeienaand. Annelisa, goed en jy? Welkom jy ook vanaand hier by Kom Saam, voel vry, voel deel van die program. Loof en prys die Here. Daar kom Piet en Hermie ook deur. Hallo Piet. Hallo Hermie, goed en julle. Welkom vanaand julle ook hier by Kom Saam. Annetjie en Hendrik, goeienaand aan julle ook. Voel vry, voel deel van die program. Maar kom ons saam en kom loof die Here saam met my. Kom saam en kom prys die Here. Kom saam en kom in aanbidding vanaand. Prys die Here, maar kom ons doen dit net vandag. Amen. Amen. Rejoice in the Lord, your God. Geef my gunstelinge. Oh, strength. Rejoice in the Lord. Our strength. Let His joy Flow through you now. Spirit, heal you now. Amen. Laat die Heilige Gees jou heel maak. rejoice in Him. Let your soul Rejoice in Him. Kom Heilige Gees. Come Holy Spirit. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Spirit, move over me. Spirit, move over me. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Asseblief, Here. Spirit, move over me. Spirit, move over me. Kom aan mense, kom ons stel ons geloof op. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Spirit, move over me.
Spirit. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Asseblief, Here. Spirit move over me. Spirit move over me. Here keer. Holy Spirit, Move me now. make My life whole again. Spirit move over me. Spirit move over me. Here keer. Holy Spirit, Move me now. make my life whole again. Spirit move over me. Spirit move over me. Holy Spirit, Move me now. praise the Here. Make my life whole again. Spirit move over me. Spirit move over me. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Praise the Here. Spirit move over me. Spirit move over me. Holy Spirit, move me now. Make my life whole again. Spirit move over me. Praise the Here. Spirit move over me. Praise the Here. Glory, hallelujah. Amen en amen en amen en amen en amen en amen. Nogmaals amen. Prys die Here. Shema Israel, Yahweh Elohinu, Yahweh Echad. Yahweh, dit beteken God, alone is God. Hear, O people of Yahweh, our God is one God. Praise God. O Here, ons kan vanaand op die woord staan om te weet, hoor Israel, die Here ons God is een Here. Here, laat ons U die lof bring, die eer, die aanbidding van ons harte gee. Laat ons U net sal aanbid en loof, prys, eer, verheerlik. Here, want aan U kom toe die lof, die eer en al die aanbidding. Here, U is waardig om verheerlik te word. Here, U is God of all. Here, U is ver verhewe, ver boke wat ons kan dink, sê of wat, Here. U is die almagtige God, die alomteenwoordige God. Here, U is the mighty God, the mighty King. Here, U verdien al die lof, al die eer van ons aanbidding. Here, hier is ons nou in die middel van die week. Ek bring my broers, my susters, die familie, Here, en ek plaas hulle almal by die voete van Jesus, Here. Here Vader. En vanaand, Here, wil ek bid. Hier is baie van ons wat al reeds moeg is, gedaan is, van ons soek deurbraak is, van ons soek genesing, van ons soek net 'n goddelike aanraking. Maar Here, kom met die grootheid, kom in die magtigheid, maar kom in U, Here, glory.
Here, en touch ons. Here, laat die vuur uit die hemel uit neerdal. Here, laat ons ook sê soos wat die skrifte sê, kom Maranatha, kom. Kom Jesus, kom. Here, ons weet, Here, u koms is voor die draai. Here, laat ons nie sal slaap nie, laat ons sal wakker wees, laat ons elke moment, elke sekond, Here, sal leef vir Jesus. Here, laat ons sal seker maak ons is in lyn met die woord. Laat ons sal seker maak, Here, ons sal saam met u kan gaan, Here. Here, Vader, wanneer u kom om u kinders te kom haal, Here, laat u nie sal sê, gaan weg, ek ken jou nie, maar Here, laat u sal sê, kom in my getroue diensknegt. Here, daarom, Here, lê ek vanaand my lewe voor u neer. Daarom kom ek, Here, en ek sê, Here, ondersoek my hart, kyk of daar enige bedrog is. Here, kom voor vanaand, Here, en raak ons aan. Here, hoor die smeking van my gebed. Here, ek bid vir elke man, vir elke vrou, vir elke kind, wat nou ingeskakel is, Here. Here, laat die vuur uit die hemel uit sal vol. Laat ons begin diensbaar word vir u, Here. Laat ons sal werk tot die meester kom. Here, laat ons sal lofliedere sing, u naam sal verheerlik. Here, al u die lof en die eer en die aanbidding gee, van ons harte af, want u is waardig om die boek te neem en die seels oop te maak. Here, Vader, daarom bid ons, Here, laat u vir ons 'n God sal wees en ons u kind. Here, as ons in u hand is, wie kan ons daar uit? Here, as u vir ons is, wie kan teen ons wees? Here, Vader, u het ons beloof deur die woord, u sal ons nie begewe of verlaat nie. U het ook gesê, Here, in die woord, dit staan geskrywe, Here, ons sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit u mond mag gaan. Here, Vader, ons sê dankie vir die woord wat uitgegaan het. En Here, wat voorspoedig sal wees, wat nie kan leeg terugkry nie. Laat ons kan staan, Here, en weet, dit sal doen en u behaag, waarna toe u dit stuur. Here, u is awesome, u is amazing God, u is die God van Israel. Here, daarom sê ek weer, hoor Israel, die Here ons God is een Here. Here, u is my toewyding. Here, u is my anker, u is my rots, u is my skuil, u is my trooster, u is my herder. Here, vanaand wil ek net by u almag wees. Here, ek wil vra, Here, gee vir ons 'n vars anointing van die Heilige Gees. Gee vir ons 'n vars aanraking van u, Here, in ons binneste, Here, sodat ons u kan loof, prys, eer en verheer. Laat ons u net kan aanbid meer en meer. Here, laat ons meer en meer op die waarheid sal begin reageer. Here, en ons toespits op die waarheid. En Here, Vader, en daarom, Here, bid ons vanaand dat u ons harte sal aanraak, ons opnuut u eiendom sal maak. Here, ons sal vol met die Gees, laat die krag van die Heilige Gees sal neerdal. En Here, Vader, daarom bid ons, Here, in die magtige naam van Jesus Christus van Nazareth, om Suid-Afrika te red. Here, laat manne, vrouens, kinders op hulle knieë sal sak en in die kerk sal inkruip, Here, tot voor by die kansel en sal berou hê teenoor u, Here, want u is God. U is die almagtige skepper, die God van Abraham, Isak en Jakob. U is Jehovah, Yahweh, Adonai, Most High God. U is die Vader, Seun en Heilige Gees. U is ons Vader. En Here, alles tot u heilige naam, deur die krag van die Heilige Gees. Dankie, Here. Dankie, Here. In Jesus naam. Amen. En amen. En amen. Prys die Here. Mense, dankie dat julle almal ingeskakel was. Dankie dat julle saam met my die naam van die Here groot gemaak het, tyd uitgekoop het om die Here te verheerlik. Dankie dat julle ingeskakel was om God al die eer te gee. Prys die Here. Mense, help ons ook as die program klaar is, daar's 'n share button. Hy's onder op die lyntjie. Daar staan like, comment en dan so pyltjie. Druk hom, stuur hom na mense toe. Laat die mense saam met ons in kom saam kan hoor. Vertel mense, nooi mense
en share hierdie platform na mense toe. Asseblief mense, help ons om hierdie program wyd en suid te stuur, want ek sien skaam vir die naam van Jesus nie. Halleluja. En ek wil net vir julle sê, geseënde mooi wonderlike aand, onthou môre aand is dit, kom saam, dan getuig ek weer. Ek is besig om te getuig waar die kerk begin het, so kom luister môre aand, en wees ingeskakel, so tot dan, om môre aand om 7:00, so wees geseën, wees gegroet, en ek speel dan uit met die Onse Vader in Engels. Good night julle. Halleluja. Amen. Prys die Here. Halleluja. Al die eer kom hom toe. Al die lof. En dankie dat julle ingeskakel was. Dankie vir elkeen. Father in heaven, hallowed be thy name. Let thy kingdom come. Let thy will be done, as on earth, so as in heaven. Amen. Give us this day our daily bread. Amen. And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. En op die noot van amen gaan ek nou hierso vir julle sê, geseënde wonderlike nag verder en 'n week verder vir julle. Wees geseën, wees gegroet dan tot môre aand toe. Shalom julle. Good night.